pasaurata di bagasas sedarion. Ima naro udang muna tuhami abang. Ima tuhami ima hanggimu sian kita nabarungat tubuh. Jari son hamiro songon namang ngedopi gokon do jojomu. Ima nalao manupahi ulaon ima ulaon pesta pangdetian di bagasas sedarion. Jari songon do nyonya tua-tua ma do nami titimma inna nari tinopa bulu godang les ni rumah bawa bolo tunggu tik dia penon tapi natupani ami songon do ngatumuna nama rupai batu hatta ma namanggoi pasu-pasuna sita batua maina perlinggo meni na momok dek na momok bas saya tuata ma na mertua saya sudah mahita di parorot Matutu. Jadi pidatikon uzur menat todo meni tapian batu dia amu malakka tusima ada pota pasarian Jadi mau lihat dari tuata mau lihat dari bungatta besok kami sian naposor aja tugas topul mondok mau lihat di bungatta besok kami alani sian punguan adong itu nami itu angel rapak gabung di kumpulan nami besok kami itu rapak mar dos niroeta di acara sadarion ondok lihat Sony mau lihat ya di parsauran nauli di parsauran adenggan di parsauran tua di parsauran las niroha lumobima dihita namar donga tubuh raja tugas itu pul boru bere iba bere seko dia batam tapuji ma Tuhan di bagasa kolong las niroha tadi son di abang nami di inong nami nahodopok kami namar las niroha do hita marhite-hite na naeng pasahaton aka adat nagokihi tatu lahulata ima di abang nami Bapak Angel atau Bapak Angel loh kakak keluarga di sodrodo kami jongjong marna tapak lao mangulupon lao manupaki asima rohani Tuhan asa martadan na songodolok martada songonadian na martinabor songodolok di haroro nami songon nang idokon na keningan ketua batu haji titin na tinopa bulu godang les ni rumah molut songod dia pegogo panupakon nami tu hamuna di batama namanggohi pasu-pasuna asirohani Tuhan di ulota saderion boy dapota tua jalan dapota marbungara pasu-pasu si jalo muna tujulonon marhite-hite dia kaparnya kota tuluwa bima tangyang sian horong ni hula-hulata anon nanaeng si jalo ota lumobima si jalo muna alani amang pada nami sompahami jongjong lalaman upaki dongat tubuh nami Ima tutu asa badamang ma godang nahobar tu si godang bang natorop na apa apa lagunya? Godak sengko-sengko dena sengko-sengko ay parlo pahado studio badamang ma nahobar tu si Raudur mai tazaluna
Sembara. Odo tahun nomor dongot tuwida. Nak sodet ke nomor boru. Hey. Hero. Awas, so terhapin. Jangan lupa protokol kesehatan. Jaga jarak, jaga jarak. Nah.